kalẹ̀. Mo kí gbogbo aráalé, mo kí gbogbo aráàlú o, mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ oòjíire. Èmi ọmọ àtàtà, ọmọ alálùbáríkà, ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Ìbàdàn mèsì ọgọ́ líyé oyíọ̀lé ilé Ògúnmọ́lá ológunlówó kẹrìrì lójú ogun àwọn kẹ̀m̀bẹ̀rẹ̀ bíi ìjà. Ìlú ìbíkúnlé alágbàlá àjáyà. Ìlú Àjàyí ó gbórí ẹ̀fọ̀n ṣe fìlà. Ìlú Látòòṣà Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn ọmọ àjọrọ̀sùn, ọmọ àjẹ̀gbín yóò fìkàrà ń forí mu. Ìbàdàn májàmájà bíi tọjọ́ kìíní, èyí tó jẹ́ aládùúgbò gbogbo lógun. Ìbàdàn kì í bà ní ṣọ̀rẹ́ láì má múni lọ sógun. Ìbàdàn kúrè, Ìbàdàn bẹ̀rẹ̀ kí ó tó wò ó níbi olè gbé ń jàre olóhùn. Bí Ìbàdàn ṣe ń gbó nílé bẹ́ẹ̀ ló ń gbájòjì. Ẹlẹ́yẹ lómi títẹrú tọmọ láyípo mu. Aṣèjìrẹ́ lómi àmùbùbù ẹ̀ nílẹ̀ Ìbàdàn. A kì í wáyé kan má lárùn kan lára. Ìjà àgbòrò làrùn Ìbàdàn. Ó tún dọjọ́ mi ọjọ́ re tá a mú àkọlé mi wá fún gbádùn gbogbo yín mọ́ wípé ẹ jẹ́ kárẹ́ èlé ilé làmì ń lọ. Àgbẹ̀ kan ò roko kò gbàgbé ilé.